Pamiarsa, Pemprov Bali sampun medalang anggaran antuk ngwantu koperasi sane keni wesana pandemi COVID-19 marupa stimulus majeng koperasi binaan provinsi wiadin kabupaten kota. Kepala Dinas Koperasi dan UKM Provinsi Bali Wayan Mardiana maosang, duaning nenten luput saking wesana COVID-19, nanging nenten dahat mawesana yening saihang ring UMKM ring Bali. Koperasi kawangun saking anggota, punika majanten limbaknyane anut ring kawentenan anggotaipun. Mardiana ngwewehin kawijakan Gubernur Bali puniki sane katujuang antuk ngwantu koperasi ring tengahing limbaknyane pandemi COVID-19, inggih punika malarapan ngicenin stimulus usaha. Gubernur Bali taler sampun ngalokasiang anggaran majeng koperasi luire koperasi binaan provinsi wiadin binaan kabupaten sane akehnyane langkungan 43 miliar rupiah, sane kawedar majeng koperasi binaan provinsi 30 yuta rupiah, saha koperasi binaan kabupaten kota akehnyane 10 yuta rupiah. Rauh mangkin stimulus inucap wau sida karealisasiang makatah langkungan 16 miliar rupiah utawi kirang langkung 1.300 kawentenan koperasi sane sampun ngamolihang stimulus. Menados atenga koperasi ring Bali sampun polih stimulus. Manut Mardiana, stimulus puniki pahan panguntat janten nenten wenten malih stimulus lanjutan saking pemerintah, sangkaning kantun akeh koperasi sane nenten nganggen stimulus santukan nenten keni wesana COVID-19. Taler nenten samian koperasi ngajuang permohonan sane nyihnayang koperasi inucap kabaos sehat. Cita Maya, Bali Post, nguningayang.